Unang lupa hamu mansubscribe, mangalike, mambaen komen, dohot manshare channel on. Asa lam tu majuna turiturian ni halak Batak. Mauliate ma di hamu. Horas, horas, horas. Si Janggual marturiturian, marjudul Pusako ni Ompunta na Parpudi. Tompu jongjong amanguda nasida parlagu boti na sai hohom sian nangkin. Di hita sasude na pungu on, au ma jolo mandok hata, ninna mamuhai hatana. Sian mulana hupaihutihut na masa on, sai hohom do au. Nunga ganup hita disungkun angkang boru. Songon i laengku tulangmuna sian Porsea. Sude do hamu mamorso. Sude hamu martolon di jolo ni Debata, ndang adong na mangongku. Nunga tutu mordong pingkiran nasida. Sian nangkaning laos so adong simpulna, ndang habotoan, so adong na mangongku manangko pusako i. Alai di hamu saluhutna, ninna amangudana parlagu boti i. Ndang sumambe nian di orang gana laho patolhonhon di masa hamajuon saonari. Lumobi muse hita nunga marugamo sude. Hohom satongkin amangudana i. Hira na pahimpu gogona laho pasahathon hatana. Dung i diuduti muse. Santabi di ho angkang boru. Ahu ma jolo martonggo manjou sumangot ni ompunta dohot amongmuna dahahang naung parjolo monding i, asa ro sorop tu tongatonganta saonari. Boha rohamu? Satoruk do hamu hujou sahala dohot sumangot ni ompunta parnampuna pusako na mago i? Pintor mangalusi Ama Sintong. Amanguda, nda nunga sude nangkin jojor hami martolon di jolo ni Debata? Nunga sae be i rohangku. Olat ni do. Molo so adong be na mangongku, tumagon ma tu polisi taluhon. Asa dianorsup hita on sude, ise do na manangko pusako i. Ninna Ama Sintong manigor mangalusi ala alo rohana molo ditonggo angka sahala ni ompuna. Dialusi amangudana i. Na denggan do pandokmi Ama Sintong. Tong do ingkon tu polisi hita annon ujungna. Alai paima so tu polisi songon nidokmi, sude ma hita na adong dison mangangkat tangan siamunna tu ginjang. Molo satolop do hamu asa hubaen tonggotonggona on. Ninna amangudana i dipabongor soarana. Manigor sude do tong mangihut mambaen tangan siamunna be tu ginjang. Di hamu saluhutna, unang adong na margaitgait. So tung hona bala hamu. Unang adong margabus. So tung disorop porhas. Manang gada boti gabe toltol disorop begu nurnur hamu annon. So tung gabe tu ripurna tu magona bahenon ni sumangot ni ompunta i hamu molo marmeammeam. Ninna amangudana i mangondolhon hatana. Sip sude nasida songon gansip niodothon, so adong na mungkap, ai nunga tubu biarna be. Asa sonari pungkaonku ma martonggo. Manang ise sian hita na manangko pusako i, porsea do au manigor gadap do i saonari. Molo dung hutonggohon tu sahala ni ompunta. Lam bongor soara ni amangudana i begeon. Huhut dibaen tanganna duansa tigor dompak ginjang. O Mulajadi na bolon. O hamu sahala ni daompung ni daompungnami. Ompungnami sian na hinan tu na hinan. O hamu sahala ni ompungnami saluhutna dohot sumangot ni damang. Nang hamu sude begu tandang na adong di huta on. Tu hamu sude begu nurnur na adong di huta on. Asa Hupio ma hamu saonari. Margunsang antong abara ni amangudana i huhut mangkitiri tanganna. Soarana pe lam muba bolonna, dipabongorbongor asa balga. Simalolongna pe dipabalikbalik mamereng dompak bungkulan ni sopo i. Jongir ma tahe berengon. Santabi among. Songon on do nian, unang antong sahatsahat tu sumangot do sala ni ompunta na parjolo i. Tompu disolukkon na sintong hatana huhut angka hitir soarana. Hita nunga Kristen muse among. Ai aha dope hurangna nunga martolo be sude hami di jolo ni Debata. Dai na masingkop ma diuduti na sintong hatana songon na mabiar begeon. Alai na so panagama ni nasida sude na pungu i, tompu habegean mangangguk amang Sintong. Tangis ibana mansagogo. Inong, nunga sala au inong, ninna amang Sintong marsomba tu simanjojak ni inongna na hundul i. Nunga mardosa au tu hamu tulang, nantulang, amanguda, namboru, amangboru dohot sude hita na pungu on. Marpamuati ma rohamuna di hami. Ai au do mambuat pusangko i 5 bulan na salpu. Topet tingki ro au sian Medan, ala adong ulaon di huta on. Gabe husorohon sipsip mambuat sian ginjang ni songkoran, ninna tangis ni amang Sintong mangongku. Nunga tu dia dibaen ho? Pintor ninna Ompu Ronggur. Nunga hugadis, i do hubaen manuhor motor Avanza nami na imbaru i. Sala ma au disi tulang, sala ma au disi inong, ninna amang Sintong huhut sai tumatangis. Tu dia asa tapolok hepengna i? Muruk amangudana parlagu boti. Marpamuati ma roham amanguda, ndang haluluan hita be i. Ai tu halak Sina na ro sian Jakarta do hugadis i. Lam ngotngot tangis ni amang Sintong dohot ripena i. Manigor hehe ma antong ama ni Mian. Nunga mohop adatena. Ingkon naeng tunjangonna nama hahana amang Sintong i. Ai ndang tartaonsa be mohop ni ateatena. Tuani do manigor ditiop simatuana i tanganna. Hurang ajar. Sai tu au do tigortigor hatam sian nangkining. Sai direpasan Debata nimmu muse martolon. Beta ma asa hupatangkuphon ho dohot tungga ni borum on, ninna ama ni Mian mansai muruk tu hahana i. Nangkin sai martolon ho, sonari anggukmu dibaen ho, pailahon do ho. Sanga do naeng diambalhon ama Ronggur tanganna naeng maninju anggina amang Sintong. Alai ndang hona, ai manigor didahop amangudana i ama Ronggur. Guntur ma nasida na saripe, gaor. Pulik ma muse namboruna mangarangguthon na i Mian, ai nunga mangaruntai naeng manggaromak omak ni si Sintong. Mangkuling Ompu si Ronggur. Pasak ma bulus tangan ni na manangko i. Jolma aha ma hamu na dua? Patealtealhon manuhor motor na imbaru. Hape ndang na so adong motormu naung leleng i. Sumalin ma tahe ginjang ni rohamu padua. Hape ia goarmu Ama Sintong. Ndang maila ho mangkuti goarmi jolma na mau. Muruk Ompu Ronggur. Ito, nunga be i elek suara ni tulangna i mangelek Ompu Ronggur. Jadi, boa, puluk roham pahurukhon anak dohot parumaenmon, ninna muse manguduti hatana. Sangombas hohom do Ompu Ronggur. Dilapati tutu, boha pe nunga mago be pusangko i. Tung sadia godang pe hepeng ndang tagamon be boi mulak i. I pe ingkon marpolisi do mandiori, ba sadia godang suda hepeng bahenon tusi. I ma roha ni Ompu Ronggur gabe dipademak ma ateatena. Alusi among i, inong, alusi hamu among i, ninna Nai Ronggur, huhut didapoldampol abara ni simatuana i, ala so na dialusi panungkun ni ibotona parporsea i. Buat ma di ho apansana i, diinong ma i, ninna Ama Ronggur tu inongna. Nunga mauk be tutu pusakko pinggan pasu ompuna i, ndang tung hadioran be i. I ma gabe songon na mandele pandok ni Ama Ronggur. Asa unang nian ro bala na manginsombut tu hamu pinomparhu. Alusi hamu, tangihon hamu hatangkon. Nunga mago be pusakko i iaup ama ni Sintong Begu on. Jadi pangidoanku, ingkon baenonmuna ma pusakko na imbaru, holan i pusakko tinangko ni ama Sintong na maup on. Ajari hamu hami inong. Nasa na tarbaen hami patupaonnami do, dielek ama ni Mian inongna i. Ndang boi be haluluan singkat ni pusakko pinggan songon pinggan pasu i, ninna na marlinang iboto nasida i. Laos huhut ma marungutungut ibana. Hape adong ringkot ulaonnami mandengkei pamoruonnami sataon na salpu di hutanami. Apala manginjang pe laos so olo do inong on mangalean. Hape ia i tangko dongan adong, ninna na marlinang songon na marbetebete. Ingot hamu da, ninna ama ni Mian. Goarhu ama ni Mian. Tungga ni borungkon Nai Mian. Ndang panangko hami. Nang pe pogos hami ndang mamora songon hamu sude, ianggo manangko palias ma songon dahahang on, ninna huhut manudu ama Sintong. Ujungna gabe mangundungi do Ompu Ronggur. Jongjong ma ibana laos dihaol Nai Mian. Ai mardosa pangkilalaanna, ala sanga do dohot ibana manuhas na ingkon anakna siampudan i manangko pusakko i. Daong, ndang panangko hamu na dua hasianku. Marpanganju ma hamu tu ahu da. Nunga ma salpuhu hatangku tu hamu. Hape holan hamu na dua do donganku di huta on. Alai gabe mardosa ahu holan ala ni ama ni Sintong na so hasea on, ninna Ompu Ronggur sai mangandungi. Manolsoli pambahenanna tu siampudanna partenggen parmabuk i. Leleng asa boi menak pangkilalaan ni Ompu Ronggur. Tung mansai marsak ibana. I pe boha ma baenonna molo gabe manjua do angka anakkonna i laho maningkati pusakko ni ompuna i. Buti do i ninna hamu, tu sude hamu gellengku. Ndang tudihanku motor Avanza ni ama Sintong. Pusakko do di ahu alo ni pusakko. Holan sopoonna ma pusakko ni hita. Asing ni tano maraek dohot tano mahiang tadingtadingan ni ompungmuna na hinan. Ida hamu ma, nunga ruhetruhet burburon jala detem sopoon. Pangidoanku, pature hamu ma sopo ni ompumuna on. Sadia pe na ringkot, satonga jalo hamu sian ama Sintong. Satonga nari ma asa gogoi hamu saluhutna. Alai anggo tu ama ni Mina, Mian, unang be jalo hamu, holan mangulahon ma ibana. Ai so sadia adong hepeng i, ninna Ompu Ronggur pasahat pinta ni rohana tu sude gellengna i. Pintor hatop do antong diunduk ama Ronggur songon sihahaan ibana. Olo inong, Denggan ma i, hupatupa hami pe. Ujungna satolop ma sude gelleng ni Ompu Ronggur songon i nang angka helana. Gariada laos dohot do amanguda nasida parlagu boti i mandok sude nang pomparanna ingkon parsidohot mangalean guguna padengganhon sopo i muse. Anggiat gabe mulak bagak jala tongam sopo ni ompu nasida i. Nunga singkop be ate, ndang adong be pola sian ahu, ninna tulang nasida mengkel. Pangidoanku, songon konsultan ma ho tulang, paniroi. Alana pelaksana helam do non anggingkon, ninna Ama Ronggur tu tulangna i. Alai tung pe songon on pogos nami, pintor ninna Ama ni Mian. Ingkon parsidohot do hami bah margugu. Ndang olo hami gabe hatadingan. Ndang suman hami on songon demban na so martampuk dohot di turpuhanna alai tading di pamilangan. Menek pe ninna siapor lunjung, dijujung do uluna. Otik so sadia na tarbaen hami guguan nami, tu ulina ma tutu hasadaon ni rohanta, ninna Ama ni Mian huhut mengkel suping. Nunga minar bohina, ndang hape ibana sitangko ugasan i. Jadi songon i ma ate inong. Boha pe pangalaho ni gellengmon, tung marpanganju ma ho, so tung manarita tondim. Sude nidokmi, hatop hasuhuton nami do i. Sai mangasi ma Debata, jala binsan pungu hami muse. Patupaon nami do marsogot sipanganon na tabo tu ho inong, laho huhut mangarihiti hinambor ni damang na hinan, ninna Ama Ronggur. Laos on ma boaboa tu hamu tulang, namboru dohot tu amanguda, dohot tu angka dongan sahuta ni inong on. Sogot manogot i patupaonta ma ulaon i. Diuduti Ama Ronggur hatana muse. Nunga na denggan i, alai unang sala mandok hamu da. Ndang na patupa sipanganon be hamu tu angkang boru on, ai tagan so marujung da hahang na hinan. Nunga tapatupa sulangsulang hariapan tu nasida na dua. Jadi mambaen surungsurung ni angkang boru nama ulaonta sogot. Ai adong hasurunganna sian angkang doli na hinan, ganjang umur ni angkang boru on, ninna amanguda na parlagu boti mangolophon. Dung i merek be ma nasida. Ro Ama ni Mian. Beta tu lapoan amanguda. Ai minum kopi do ho manang minum tuak? Nunga rade tuak nuaeng on, nunga botari, ninna Ama ni Mian, hinsa engkelna huhut dihusiphon mansai nanget tu amangudana i. Alai so jolo amanguda. Ai sadihari do adong parbinotobotoanmu martonggotonggo songon nangkin i. Boi puang mangongku panangko lapalapa i, holan dibaen ho tanganmu mangkitiri. Tanda do beteng gurumba amanguda, ninna Ama ni Mian margere huhut margak. Pola renge margak amangudana i mengkel, ditinju abara ni Ama ni Mian. Ho pe, sude do naeng sikulingkitonmu. Angka ilmu tinggi nama i puang, ninna amangudana i. Mangaljak Ama ni Mian. Las rohana, nunga torang ise do panangko. Nang pe nangkining leleng marjogal sai martolon di bagas goar ni Debata. Hape holan ditonggohon pintor mombuk do. Gabe umbiar do tu sahala dohot tu begu, unang tu Debata.